Saluton, kai bonvenon al nuovo episodio. Hodiaŭ estas dimanĉo. En Italio oni festas la liberigon, aŭ la liberigon, eble. Post la dua mondmilito, ĉi tie okazos post iom da tagoj. Kaj ja, hodiaŭ estas tago vere tauga por mediti. Do mi donos la vizon alla medito tue. Dankon, kai restu con ni, con medito con ni. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kaj mediti kun vi sur parto de letero al Alfred Michaud, cara amico de Zamenhof, kiun Zamenhof skribis en la jaro 1905. Mi legos el paĝo 433. Se la sorto de nia afero estos ligita kun unu homo, ci estos ciam en dangero. Morgao mi povas morti, perdi la prudenton, au sanon, subfali al ia ne antauvidita malhelpo, kiel exemple antau nelonge, ciam mi subite ricevis la ordonon iri manjurujon. Cae la afero tiam subite ec suferus tre seriose, char gi restus subite sengvidanto. La estontezo de nia afero estos plene garantiita nur tiam, ciam gi absolute neniom dependos de la sorto de unu homo. Ni iam vidis citiun star puncton de Zamenhof plurfoie, sed hodiaŭ tiuj vortoj resonas al mi, char mi pensas che en multaj flankoj de miaj agadoj mi estas vere necessa porque ili plu vivu kai tio ne tro placas al mi. Do kiel mi diris en la antaŭ medito, tio estas tago por mediti kai ja mi meditas pri mia loko en la vivo kai ĉu mi estas tute nur utila sed ankaŭ necessa. Dankon pro via atento, gis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.